Ngitsho njalo ngithi buya straight, uzangithola indlu enkulu, uzayibona ngikhonapho. Ngizabe ngime phandle ile fence emfitshane. Ye buya straight khonapha. Hayi, hayi, ngapha ngikuye egangeni, bakulayele wrong. Buya ngena ngaphakathi, uzangithola khonapho. Kat ye manje buya yikho engihlala khona, sihlangane khonapho vele emzini wami. Yiwo umuzi wami wona engulayela wona. Ungalaleli abantu ababakulayela khona, isikho awusoze ungithole. Buya khona bengikutshela khona. Asihlangane khona. Khala usubonga ulahleke egcekeni. Mina bangilayele phansi le. Bathi uhlala khona ngale. Uma ngifika ngale bangilayela le. Ngihlala lapha nje, nguthi layele ngathi khangela indlu enkulu wena. Angithi uzosho nje kuphela ukuthi indlu eyiyellow ene-satellite eyi-blue. Akuna indlu ene-satellite eyi-blue. Yikho phela nje ukuthi khona phana uzabona vele kule comfortel. Kanti kwade Hayi, yona inhle shem indlu yakhona. Hayi, inhle shem. Khala usubonga ulahleke uyeli uyeli uyeli. Asingene phela phakathi. Hayi, zwana lapha sile problem ekhona nje. Kulabafana abaspray amawuku lama lempukane. So kathesi basprayile ngaphakathi. Baspray ngasigaba. Banesikhatshana bespray, so bengithe nginono ngizinikezele isikhathi njengoba kusasprayiwe, so sishaywe kumoya, yabona. But hayi, siyangena, yikho lapho engihlala khona vele, akulahlwe mntwana, ubuye straight, straight, straight. And akulahli. Akulahli. Ku-straight uzuzuze njani uzofika khaxa. Khathi kumanje lwana olungisileyo ngemva kwakho lwana mbani? Usilunguzayo. Kunomuntu olungisileyo lapha. Hayi, ugarden boy. Oh, ugarden garden boy umuntu. Manje phela akayekwenza umsebenzi wakhe kungukuthi abe kulungisa. Yikho phela anti uyabe kwazi. Ingada isprayiwa. Hayi, uyakwazi nxa ulikhiwa umuntu uyabe seyethuka. Ingada isprayiwa. Zwana phela uyabe seyethuka ukuthi kathi ikhiwa selisithini. Ikhiwa selisithi. Yeah. So yikho kuna. Kathi mahlalelo yonke kade likhuluma ukuthi mina ngugarden boy wakho, yimi umnikazi wena mama, umuzi lo ngowami. Hayi, lalela. Ugarden boy, akula garden boy la. Andlale umuntu ongivakatshele mina, ngicela ngizabe Ungeke ngikhulume lawe. Kakuvakatshele, kakuvakatshele emzini wakho, kathi uyangiswa kuyini wena emzini wakho khona ngale? Ubani kathi ngike ngathi Indaba ngiyangeka? lizokhulumela emzini wami. Angikukhohlisi but Hayi, ungikhohlisi. Why lizokhulumela emzini wami? Angifuni Yani lapha sesekhona, siyahamba phela. Asambe emzini wakho. Hambani khona ngale. Asambe emzini Ikade nokutshele wathi umuzi wakhe lo wena. Usadlale ngami kanje, asambe emzini wakho, awusozudlala. Asumuzi kamahlalelo. Azange Umuzi ngikhulume wami khona, lo. ngithe ngiyabuya sikhulume. Sikhulumana kula nkulumo esihlanganisayo ngomuzi wami. Akula kuhambani liye khona le Angidlali emzini ngawo, wakho. but Kathi wena uyangiswa ngomuzi wakho.